Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah. Halo bro, apa kabarnya hari ini? Mudah-mudahan dalam keadaan sehat dan bahagia selalu. Begitu juga dengan saya. Saya akan mencoba melihat mancing kilo gebrus di kolam pancing Panudin. Ini sudah mulai ditanami ikan. Kolamnya nih, pesertanya ada 11 orang, per orang 3 kg. Mari kita saksikan bro. Anjir goblok. Dua. Dua angkat kayu tiji teh oi.
kayak itu. Tempatnya mau disukan mayar seberat tuh 5. Ini budak mereka dia ya hari kurang dia kumaha tuh nutasi yang inco. Ya orang yang indit musuh boy. Minggu hareup poe Sabtu budak nu ieu balik gawe deui ka ditu. Jar masina. Oh, udah iya, reureun atuh.